Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Diphu rongsopi angkang LIC office athengno along Manik Rongpi alongle inut keche aso Sumit Sharma abang cherai pidet. Lakha ingkoi Voithalangso APHLC Central Committee atum pen semi Doctor B R Ambedkar amahang athek ingdeng pharo isi ra ingkoi ra phli kechok arni talondun. Karbi Rong Sar Amei Amri aro atum pen semi ingdeng nerkep Kram amahang athek arni ketalon mesen pen pachun pon. Silver Strike a-cement kechonam pon pen kopan along pen nong-ik long pon atum pen ning arong kachipi pon rinti. Ingdeng hini Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi along semi Karbi Lun Kan Abarim ke-ongdung ariso nimso atum pen kekali paklang dunji aphan KSS tripi atum pen kachijik chedang pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Diphu Railway Circle keparlo pon Diphu rongsopi angkang LIC office athengno along Manik Rongpi atum alongle inut keche aso Sumit Sharma abang cherai pidet. Laso aphuthak semi longle ahemphu atum pen semi Karbi Anglong along kedo kacherok tok arat atum aphan pachini ponsi Jangmi niphai krephli arni semi longle alangpi kedovek along adim an humri damlo. Longle ahemphu atum pen kepachini pon ateng lupo tangte kedamtang 1982 aningkan ahut pensi longle patta semi chelong ponlo. Lapen labangso aphuthak semi Mondol SK atum pen semi adim klong an palidumsi angthek semi chepaklang ponlo. Lapen paisong semi engkai ponlo. Bonsemi lapu-an asarbura abang keso ketanpi kachok amatsi Ghoti rongsopi an si chelang dam esek si lapu-an Sumit Sharma abangke labangso boundary wall semi engkai pi pon thipsi longle cherai pi pondetlo. Lasi labangso longle abangke chelongvek nangji pusi longle ahemphu atum pen semi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri pado pon. Neli longle along la building abang kimikdet. Mane aphrang ke laso longle abangke nelitum aphan Mondol pen SK na bhag tanglo he. Halaso ahut abangke neli hala check pen, pu ene pu check pensi raklok si bikoklo he. Armu abangke. Ya aphi abangke neli ta hala neli baba so der amat stroke long amatsi neli ta hopu daming nangkok amatsi. Laso esek si, laso building abang parjap-ikdetlo. Without my concern, and hala pilopo jongsi pini laso boundary wall jongsi kimi pulo demarcation ahut neliphan isi alo nangpale nang demarcation alo, ata nangpale. Labangso alongle apatta komat amen lo kedo ke? Labangke neli ik adap abang. Amen si do. Amen si do. Marwari komat? Marwari mane hala Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma ke dak hala LDO opposite si do-ik, son, dokan. Pini akulat do hardware ne, pini paint adukan do-ik. Oh, kopuson pensi nangli longle kacherai longlok? Cherai longlok mane neli ta hala, neli baba sodet mati di, stroke longlok pen mate Guwahati damjui nang mat damjui nanglo amat laso aphi si mane laso si wall chikuri-ikdetlo bon. Aphi neli nangle an ke last ahut so nangle-iklo mane ho laso adorja anchotlo mane. Na, ante laso mane plaster kori-ikbomlo. Kachingki chethan ave ma? Laso non ahut ke dolo ke halaso Marwari abang nangpu-iklo je lapu-an ta kom mane alongle an ta ave-iklang mane aru do-iklang mane. Mane nelitum alongle mane aru do-iklang ta ho. Halaso Marwari alongle pleng-iklang. Nangli longle ko-an abang kedo? Do ke do-e, 8 lusa. Ene ke aphrang dokholdar ke 14 lusa he. Son dak koson son ne Mondol atum ne koson ne bang aphan pilaplo. Without my hem kim dordedetlo kono nangli? Kalanglo, hem kim dordedetlo. Labangso alongle, nanglitum demarcation kuri nangji pu komat Mondol aphanlo kachiki ke? Demarcation nangkori la Albert Teron aphansi pi-iklo bostu ke. Ante Albert Teron aphansi nanglitum longlelo pu nangchordakde ma? Nangchordakdelang, ene pusi nelitum ta pu fencing si logai longlo. Kevang kevang, halaso arni. Pu-an lo de ho, pu-an chotlo he. Sitame pu-an suse de tahai mene. Ante aru dam chetlang mene. Halaso bangso awal ta nanglitum tong achukuri ma? Kali, laso Marwari si bonaidetlo. Nanglitum aphan lamthe si lamthe si narjuje. Ante nangliphan nangkipu ateng pulote labangso alongle ke ladak anta kom heklang pusi kom heklang pu. Aru do-iklang ta ho alangtum mane kom. Nangli ahin kamatha ke hala langroi ta alangtum alongle pu. Langroi ta, mane, pini Marwari alongle iklang pusi ma sonsi mane kachekrong-iklo alang ke. Nangli men ke? Neli men ke Robin. Anke la patta holder amen ke? Patta holder mane Manik Rongpi. Ante labangso adim area adim ke konatlo nangli nangpachini ta? Area ke lake Sibari, opposite LIC building. Labangso longle ahemphu atum pen semi kedamtang 1982 aningkan ahut pensi longle patta semi chelong ponloklo. Voiphit semi lapu nat labangso keche aso lapu-an ajakong chelonglok labang ke inut banghini Karbi arat atum aphi karjapdun keduk ajoine penlo. Lasi lapuson a-Karbi atum aphan kepangthek ponsi sudak pen semi ingsai pon nangpo pusi cheroktok Karbi arat atum pen semi pachini ponthu. 82 pen. Non abang ke la 1982 pen alanglitum longle alo che-otdong Manik Rongpi alangli asangho. Laso alongle alo che-otdong aphi poi tame pini laso longle along thotsi komane Marwari atum pini dak longle chejok thotpo alanglitum chebang husa chichine. Tangte pini circle office along kedo Mondol punon, SK punon, ARO punon, even EM anta jongsi representative anta in charge anta pini Karbi pulo tangte Karbi alongle theklor longle ahemphu abang chichine set chemanghu set kosonsi dak longle amen kachethap longloklo. Pini alanglitum ahin pen aphong aphong chuningrilo, lamthe palelo, complaint pilo tame pini arni anta SK Mondol atum abang ke puthu abang ke nangtum abang buja buji understanding dorong pusi purong. Halaso buja buji meaning abang kopilo? Tangka komane komane sa tangka lakh isi hini en amar bo chepang samri noi putong puma ne kopilo pusitame lason pensi pini abang ke alanglitum alongle abang ke chelongledetlo. Nelitum along birta nanglelo, non ke laso longle along abangsi pini 14 lusa kone do alongle along pini komane Marwari abang longle do theklor tame dak hem abang chikim bor-idetlo. Lapen laso pen anpar abang ning ejangji lapen ning kipung abang ke methang hijan angbong abang ke ning che-oi thai ave, dak ke law and order che-follow lele, law and order pen chethan lele, law and order pen chether lele, case chepi jingjing kenang ave. Karbi hijan angbong mane kechokche pen chedam thut halaso angdengsi kacheklem non halaso angdengsi abang ke kachingsai kachelang nai aporlo. Pini laso mo pen dak itum ghonta isi sose kanghong laso longle along. Pini aparok ahemphu aphan kolo aparok abang chevang ahe, aparok chevang ahe, nangchetoi komatlo komane Karbi aphan. Amuka abang pusi pini kechini-etlo pusi pini dak Karbi atum aphansi pini dak nangchetoi pulo tangte pini halaso a-Marwari aphan pini karchakdun atum komane Karbi si dokoklo ma. Diphu malom jongsi Diphu le Karbi Anglong angkangpi along penang ana case ason chedang longlo, komane aparok alongle karchakdun abang ke komane dak dalali dopon mene 1-2 lakh ajoine pensi komane dalali dopo pini Karbi hijan angbongsi pini ke kacherai Karbi hijan aphan cheberhetsi komane Marwari, komane Bihari, komane keche aso aphansi pini ke longle kerai pidun, Karbi aphan keberdun, Karbi kacheber seroi asonsi manrong. Lasi laso dalali abang tonangpo Karbi Anglong along. Laso dalali abang tonangpo, non ladak abang ke itum ke komane aphan Karbi hijan angbong ke law and order pen itum kachipu nai abang ke lake itum akenang ave, Karbi hijan ke chedam phlut, chingki phlut hala abang ke itum chipu thai methang hijan apot jada bidi menama chepak kengpo. Lasi jasemet pet abang ke akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso jasemet ke non het tame alangsi land and revenue in charge ke lapu bosot Karbi Anglong along atok ano penang an adim along ason Karbi alongle kacherai bor-i dopik. Halaso along jongsi pini la-an jongsi loose isi authority lapen loose isi a-system pulo tangte ladak pini arni pi apotsi council atum chingsai sedetlo. Akehai Tuliram Ronghang kipuver, akehai Dorsing Ronghang kipuver, akehai Amarsing Tisso kipuver, Karbi Anglong ke Karbi si kehai, Karbi si kachari ase ke pini ke Karbi Anglong si pini Karbi atum si amekri meklang kibunang longle phelang kithi pen chenglok, Karbi atum si kiphung kisung kepho chechak nonglok pene lahelo ma Karbi kehai ke. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta alam ningje chot kali, asai abang chepaklang noi. Lason thotsi pini dak vanglo, lasi pini abang ke Team Karbi Anglong atum anta pini pherangke achatai pensi pachinilo, alangtum chuningrilo. Laso adim along abang ke dak Rongpi sangho atum aphan abang ke kali si nelitum seme thurpak pensi dak nangkapangthai, dak sai kaprek prek anujok nangke-e, ladak nang kaprek nangkim nangkerang abang labang ke nangchengpo ladak. Athe alongle Karbi alongle vek, lasi ladak abang ke badu Karbi ta chejokje dali lapen jongsi komane kachejok abang pu dokok pone halaso abang pu aphan ta pangthek nangji non apor. Karbi atum non la khei hijan angbong kacheber lapen khei hijan angbong la komane lakh isi hini sika isi ajoine pen kachejor-et halaso kachejor si pini abang nangvirang ranglo, pini lethot tame lasonlo. Pini PGR VGR alam ke non het non ta laso amede abang mepmelang. PGR VGR alam ke non anta jutdun-elang. Halaso kejutdun-e ason thotsi pini Karbi Anglong alongle adangpi along tame laso angdeng abang pusi dambompo. PGR VGR alam ke along ta non kachesong angdeng puthot dengponphitpo lasi. Halaso along abang ta rat det abang ke ning bibepin pen ephong ateng ephong amang jasemet abang ke kachesong karjap halaso amede abang ke kapamemedet pen anuttin Karbi Anglong atok no Karbi atum nangchesik mek-et pen kedo aphansi pachinilo. Lalo. Laso atum ke dolo tame amen abang ke jongdak abang ke labang nelitum amen abang chini-o-e. Ta komane Ingti sangho tangho, lapen komane Teron sangho pu ladak do. Amen abang nelitum ta chinine tame alanglitum aphansi longle neli longle along kopima angton aputhak abang ke alanglitum si chinilo si alanglitum abang le chingki rong pusi purong. Non abang ke komane achar pen kevang aparok ladak nangdolo, Karbi alongle nangcherai bor-ilo, non abang ke komane Karbi aphansi dak nelitum aphan nangpachebong aphan nangtointhu. Laso abangsi pini ingchin hijan apachedai pu bisar hejo. Bang parok atum ke dak methang angbong si nangkelemlok. Ta Karbi atum chini nang ta lakh isi hini pensi so dalal kachekrong pensi pini, kethe kachekrong pensi pini longle phelang chejor pensi pini alanglitum lapusi klembom. Lasi laso abangke chidia un-e longle amen pen non jongsi khei aphan kacheber pulo labangke itum pangthek ponji lapen ingsai ponji jongsi komane abang phudo pulo tangte. Alo. West Karbi Anglong Vothatlangso Ithe along Jangmi niphai 14 arni APHLC lakha 20 Vothatlangso LAC committee atum pen semi Doctor B R Ambedkar ingdeng 124 mahang athek arni talondun. B R Ambedkar labangke Indian Constitutions Drafting Committee along semi a-chairman iklo lapen ke Indian Economics and Reforms kevan along semi inut lo, inut kethedung arpu kedo abangphulo. Lasi APHLC rat chari asong atum pen semi kachikimodun kedengdun nangkok atheke Doctor B R Ambedkar akai alamu kachini akenangsot pusi labangso kachikimo ajaimek dengponlo. Labangso kachikimo ajaimek along semi Doctor B R Ambedkar akai alamu APHLC Vothatlangso amaiphu Bikram Hanse pensi thanponsi kaprek kaprek SC lapen ST atum alam aphuthak semi than pachinipon thulo. Labangso ajaimek along semi lakha 20 Vothatlangso APHLC amaiphu Bikram Hanse, Rongkhang constituency APHLC akonchunbang Donald Ronghang, Ronjit Teron, Rongkhang APHLC Organizing Secretary Urivel Terang, Nihang Kro, Vice President Birsing Terang, Starfield Kro, Himari Teron, Advisor Susengshon Ingti lapen ke APHLC aphan kekroi arat atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. B R Ambedkar Jayanti, mate alangli mahang kethek arni pu labangso katalon aphansi nelitum klemponlo. Lasi kadokave ta chinilo, Baba Sahab Doctor B R Ambedkar komatlo. Alangli ke ilitum langlo pulo tangte India a-constitution ke-draft abangphulo, drafting chair along chairman lo. Lapen alangliphan ilitum langthulo tangte, he is an economist, lapen India Reformation along kevan along alangli inut thedung amonit. Lasi la 134 mate ningkan 134 amahang kethek arni pini nelitum dak West Karbi Anglong tame talonponlo. A constituency tin si nelitum program so asonsi katalonponlo. Non kevangjilang pini nelitum pathe un-e tahailo. Seta non kevangjilang abangke nelitum labangso a-jayanti abangke nelitum pathepon uju pusi mathapon. Athema Doctor B R Ambedkar alangli ke ilitum ason kheiso, Scheduled Caste amonit, lapen alangli Mahar akhei, lapen Maharashtra pen, lapen alangli ilitum Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe pu non kachetok longlok, lake Songbidhan along alangli keklempon ajoksi ilitum kachetokpon long. Lasi laso apot ilitum non kevangji ove atum aphan tame pachinipon nang, lapen non kedobom ove atum tame labangke kaita ining arlo do nang pusi ilitum All Party Hills Leader Conference, APHLC pen abangke Vothatlangso LAC angkang ilitum klempon. Jangmi niphai 14 arni Amri havar rong sar amei atum pen semi Senai picnic spot along semi ingdeng 8 Karbi rong sar amei mali thihek pen Karam mahang kethek arni talonpon. Si labangso amei along semi Amri havar rong sar amei ameiphu Dorsing Terang pensi mei chepahemphuponsi mei pangchengponlo. Amri havar along kadokave rong 18 rong asarthe atum ta chetongdun rintilo. Lapen rong asar atum ajakong alu NOC sitame cheronpon rintilo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame rong asar ajakong kacharjak-iji aphan sitame cheronpon rintilo. Lasonsi alanglitum pen Amri havar along pen sitame koson pensi rong along chari chalompon thekjima pusi Amri havar rong asar atum pen sitame puthot aro arim kesengpon thuji aphan sitame labangso amei along sitame lamrai dengponlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Rong asar pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? Barika, Riso Basa, plengdun, plengsarpo, penang anai tongdun. Lasi pini nelitum ningkan 8 amahang kethek arni pini nelitum talonlo. Lapen pini nelitum dak kedamtang nelitum aphan power nangpi, appointment nangpi kajir dingki kolo. Tebon seta pini nelitum la rong asar sera korte atum aphan pini nelitum seal stamp pen danglok, NOC alo pen danglok pini nelitum alanglitum aphan keronlo mate pache-ot replo. Lasi alanglitum pini pen ke alangli mena jongjong ajakong power abang alanglitum cheklem longpo. Lapen nelitum pini chingvaithu, Karbi rong asar ansose kapangtangji aphan nelitum Amri along ta chu kedamtang Central Committee Karbi rong asar ningkan isi amei along nangpinkhat ateng pen pini nelitum Amri along ta havar amei aber kedo aro amei ta nelitum ladak seng nangpo pusi nelitum pini ladak chetong sar pen nelitum chingvai-iklo. Lapen nelitum amut Amri havar amei aro nelitum rukphli dak sengpo pusi nelitum pini cheparai ponlo. Lasi nelitum pini ladak kadokave chetong sar arong asar atum pen chethansi kadokave ta non ephrang pen abangke nelitum ning isi pen dampo dopo klem rappetpo pusi nelitum ladak cheparai. Namlo. Amri Karbi havar amei along nelitum kachetong lake nelitum kadokave rong krepho krethrok dolo. Lasi nelitum pini arni abangke lasonlo je kedamtang nelitum Central Committee hoi pen kenangkapathik pon tang ateng non ephrang kevangji nelitum un-an pen ke kachepangtang ponji lapen ke keklem kedam nelitum Central Committee atum kosonsi nangkeja pon ma, nangkemum pon ma, nangkethan pon ma, laso ateng nelitum keklem ponji aphansi nelitum pini sodak pen pini Amri rong asar mate Amri havar amei atum ta nelitum ingtangrak pen cheparai ponlo. Langchot pini nelitum lake kadokave Lower Amri, Upper Amri nelitum rong krethrok an pini nelitum chetonglo. Lapen ke Silver Strike cement kachonam atum pen penang an ke labangso cement bosta along pen semi kopon along pensi ason ason ahormu semi chepalong ponlo. Lapuson thakthak si Jangmi niphai krephli arni sitame Balibari akhulat JD Store along pen semi inut abangphu pen Silver Strike a-cement bosta phli chonam ponlo. Lapen kopai kemesen ajok pensi labangso cement bosta arlo pen semi isi kopon long ponlo. Lapen labangso kopon along pen semi cycle ihum long ponlo. Labangso cycle kelong ponlok ajok pensi alangli pen semi ning arong semi chipi ponlo. Lasi komane abangphu bangphi atum sitame jongsi cement chonamjilo putangte nanglitum sitame Silver Strike a-cement chonamlo putangte kopai kemesenlo putangte labangso cement bosta arlo alongsi kopon long pon ikpo. Lapen nanglitum kopai dolo putangte labangso cement kopon along pen semi motorcycle tangka pen chenglok cycle semi long pon ikji pusi pherangke athengno sitame nangpachinidun. Silver Strike cement আজি নতুন অহা 1 বছৰমান হ'ল। মানে এইটো চিমেণ্টটো মেষ্ট্ৰিবিলাকে ভাল ফিডবেক দি আছে, ভাল ঢালাই হৈ আছে, ছেটিং হৈ আছে, গাঁথনিৰ কাৰণে খুব ভাল। আৰু এইটো চিমেণ্টত, চিলভাৰ ষ্ট্ৰাইক চিমেণ্টত পাৰ বস্তা মানে 10 रुपया, 10 रुपया कूपन मिल रहा है। फिर बम्पर ऑफर भी मिल रहा है, 1000 रुपया है, कोई साइकिल भी है, बाइक भी है। Silver strike cement लीजिए, कूपन दीजिए और बाइक साइकिल भी लीजिए। এইবাৰ চাইকেল পাইছে, আমি ডেলিভাৰী দি আছোঁ চাইকেলটো মেষ্ট্ৰিক। Labangso cement ponbomlo, ponbomlo, penang bak cement ponlo, kopai keme, kardom hem pen panong pen apotsi, nelitum aphan arnam sneng hon ijinso dunsi, nelitum labangso cement arlo coupon longlo, company pen kipi a-coupon, a-coupon ke lahelo ho, labangso coupon along nelitum cycle kenangsot pen ajok nelitum longponlo, ning arongpiklo, nelitum arat hoi pen sitame. Labangsi labangso cement la kadokave Karbi Anglong arat do-an atum sitame labangso cement methang kedo ahem aphan punon, kardom ahem aphan punon, nangpon pen, hithi borwa pen nangpon pen, methang methang hem kachekimi aphan mepik pu neli hakhi nangchodunlo. Rat athengno neli labangso a-cement pon nangpo, kadokave aphan choningrilo, lasi. Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi ingdeng hini Diphu Taralangso along non kevangji Jangmi niphai kre-sirkep arni paman ponpo. Labangso amei along pen semi Karbi akhei atum semi methang lunkan atomo pen chenglok purom puthi ta ingcholim pu pirthe adang along pesangdunji aphan pusi labangso amei along alihiman pen chetongdun Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma athengno kekandunji aphan semi Karbi Kanbarim ke-ongdung ariso nimso pen kekandunji aphan semi non lom chesik chedang pon bomlo pusi KCS TDP akonchunbang pen pachini pon. Niphai kre-sirkep arni labangso Karbi Aron Barim Chingrum Amei along kadokave Karbi atum aphan itum KCS pen phat ponlo, labangso arni itum KCS pen sitame itum labangso kekan kelun paklangdunji. Halaso alamthe abang lahenlo, kedamtang ahut Adivasi atum Jhumur kekan suri hini suri thom ha atum kepaklang, suri kep lason kepaklang paklang dolo. Lason thaksi non kevangji arni abangke Boro atum Bagurumba, halabangso kekan paklangji, suri kep suri ingkoi laso paklangji, labangso kachesik dolo. Halaso along itum next abangke Karbi atum sitame itum akekan akelun pirthe adang pachethangji aphan itum labangso kachesik kachedang non kevangji labangso niphai kre-sirkep labangso Aron Barim along kachingrum along paklangdun pensi itum non an itum kachesik pon do. Lasi kevangji arni itum labangso Karbi atum ta khei kangthim, jutang kangthim, porom kangthim labangso kechepaklangji, halaso kekan kelun itum Karbi atum ta ning isipet, itum dhorom alam chipupe, khei alam chipupe, political alam chipupe, itum Karbi tangte Karbi pu labangso ning isipet pen kachingrum labangso kekan abang itum Adivasi atum le kepaklang pon Jhumur dance, Boro atum le kepaklang pon Bagurumba labangso kekan, ba Assamese atum le paklang pon Bihu kekan, halason thaksi itum ta Karbi atum tame Hacha kekan, Nimso Kerung, Rit Nong Chini labangso kekan itum pirthe dang pachethang nangji aphan itum labangso kachisi kachedang abangsi itum kecheng ponlo. Lasi pini atum media athengno itum kachiningri abang lahenlo. Itum non kevangji niphai 19 arni kepaklangdunji labangso kekan kelun abangke itum kachisi kachedang abangke non kevangji le aphrang itum halabangso kachepate along pirthe adang along itum Karbi akhei tame itum jutang kangthim, porom lun lam kadokave itum ingchoklim ingchopik labangso abang itum pirthe along pachethang nangji aphansi itum kachisi kachedang pon. Ingdeng hini Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi along semi Karbi Lun Barim 1000 an sonse ponsi ke-ongdung Karbi ariso nimso atum pen kekan paklang ponsi pirthe adangpi along semi pachethangdunji aphan bor-i ponlo pusi KSS tiripi ameiphu pen pachini pon. Alun barim 1000 alun pensi lun sonselo. Labangso alun along non kekan pon lake ilitum hoi aporom dolo. Hemphu keplang pirthe along Karbi akhei aphan nim rokom choklem chodam karkli kaphejo kethan cheng abangphu ilitum Arnam Hemphu nangkesun labangso alamsi alun pensi cheng ponlo. Labangso adunthu Karbi akhei along kathi keplang, labangso kathi keplang alunjir pensi nelitum ingthun ponlo. Lapen ingthumdet pen Karbi akhei along inut amonit amahang theklo pulote ilitum kosonsi kelana ponma labangso angdeng oso kepakan ati-ot si ponlo. Lapen ilitum ove alun Hanri Bong ati-ot ponlo. Lapen Hanri Atibong ati-ot pondet pen aphi ilitum Karbi akhei along Nimso Kerung Jili akekan labangso pensi ponlo. Lapen ilitum kejutsi ahut Me Voi kekan, Jili akekan lo halata, sitame Me Voi kekan lo, laso kekan alun ati-ot ponlo. Pen Mosra kehir, Karbi atum keplang amosra hir ponlo. Lapen ilitum Karbi akhei Aron Barim atum Arnam Arni aphan kechotaram se ketam ati-ot sitame ponlo. Lasi labangso akekan ke ilitum kachinghon-ai Assam a Chief Minister akehai Himanta Biswa Sarma athengno si ilitum pakan ponpo. Lapen bangso kekan ke mo non aphi sitame Karbi akhei along ingtangkring ilitum Karbi akhei kekan pu pirthe along pachethangdunji aphan mohet sitame. Birta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.